Bom dia minis, kel vídeo li hoje N ben fazel pa kes tipus di mudjeris, N ta fla tipus di mudjeris pamodi é alguns é ka tudu, ki ora ki sta djuntu ku omi, ki omi sa ta maxi ta pos kornu pa li pa la, ta ranja mudjer pa li pa la. Ki ómi ben atxa un mudjer ki krê, ki rizolve na fika ku kel un mudjer, ki larga tudu kes vida di ómi galinha, di kornu pa li pa la. Ses konbérsu di kes mudjeris li é kel-li, An, kel-la dja ba kaza méstri, kel-la dja mara ben maradu, pur isu ki el fika sô ku el. Koitadas, tolas própi. Pamodi ki nhos ka ta fla? Kela é kela ke kre. É kela ki senpri e sa ta djobeba. Dje atxa. Pamodi kel korda ki nhos sa ta pensa la nunka ka mara nun omi. Pamodi si kel korda la ta maraba omi, kes tipus di mudjeris moda nhos la, omis ka ta largaba. Pamodi es ta fikaba ben maradu, pamodi la ki nhos é bon. Mudjeris, korda ki ta mara omi é 3 so. I N sa ta ben inxina nhos é kal. Primeru korda ki ta mara omi, óras ku tene prublémas ku bu omi, Ka bu fika la bu ta fla, ah, N ka sa ta kuzinha, N ka tra-l kumida, N ta mostra-l, el ta kume la undi ki el ta bai, nhe. Nau. Kuzinha. Si kre ka bu poi na mesa, dexa na panela ke ben el ta sirbi. La dja bu mara-l bariga. Sugundu korda di mara omi. Oras ki algen ben ki fla-u, Bu omi sa ta pô-u kornu, omi ya ranja mudjer pa li pa la, sa ta faze isu mas akilu. Dexa ti ki bu odja ku bu odju. Kontinua ta da-l bu amor i karinhu sima bu ta da-l. La dja bu mara-l korason. E terseru, terseru korda ki ta mara omi e kel midjor bo. Pamodi é kel-la ki é kórda ki más ómi ta krê pa es maradu ku el. É brinkadera di mamá ku papá na kama. Óras ki nhos sta na kama ta brinka mamá ku papá, faze-l kel midjór brinkadera pusível ki ten. La dja bu mara-l na bo ki nunka más el ka ta sai. Kel 3 kórda li ki é kórda di mara ómi. Nhos toma ton ki nhos ka tene, mal amadas, divagar na mundu.